Thank you all for your generous support in making our charity event possible. Your kindness truly makes a difference, and we are grateful for each of you. Ranyasas family and Rosales family, Aileen Ludovise, Jilia Llores, and Marian Morano. Thank you, Hailey Perfectnand, Cesar Deliosa and Condat family, Go Town and Gossip, HK Anton and friends, Boomtown HK PBS, Auntie Ging Reneses Avancenia and Elizabeth Lowenstein. Thanks again for helping us spread joy! Merry Christmas and Happy New Year! We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till I... So guys, iaakyat na namin sa aming car, sa aming, May car ka? sa car, yung mga goods na ipapamigay natin sa mga friends natin sa street. Choo, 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 choo. Let's go! We have guys another car for our service. Ang likod! Likod na lang. Hi, another car! Say hi! Nagaya sa'yo matanggal. Last 1, two. 2, 3, go! Ano yan, heart? Ganyan lang. Oo. 1, 2, 3. Tanggal! Tanggal. Tanggal tayo? Sarap pa. Ay, sa iba ko. Oo. Ako na nito. Ano yan? Si Dona. Tanggal si Dona. Tanggal ako kamang tulo. Mabidyo ka? Sa amin. Ano? Pahiramin mo ako yung cellphone mo. Wala akong memory. Oh guys, game na. Kita mailot? Kumusta kayo dyan? We're good. Sexy kami. Very good. Sexy sila. Saan tayo? Hi! Oh, yeah. May itatao kami sa imo. Pamasko ni HK. Oo. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas po! Merry Christmas po! Christmas, Happy New Year! Happy New Year! Ate, ingat po, Perme. Ingat ate! Bye-bye po! Tay, may tao lang po kami bang ano? Salamat, thank you Lord. Merry Christmas. Merry Christmas po. Dako yung lagod ang biton mo, Tay. Ay, anak. Hello, Tay. Sige po. 2 down! Hindi, nakakuha naman din. Anong feeling na 2 down na? 2 down. Or to go. Dito lang tayo sa Legazpi. Bye-bye! Doon na. Hi, Tay. Hi, Tay! Good morning po! Tay, may tao lang kami sa Endo po. Pang Christmas. O, di, Tay. Merry Christmas, Tay! Merry Christmas po! Happy New Year, Year! Tay. Sa HK ang Bye-bye. kumpanya. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you po! Kuya, may tao lang kami tabi. Pa. Christmas. Ay, New Year. Ay, Salamat! Salo-salo. Thank you po. Joke lang. Oh, wala na sa nagatimbang. Kuya. Ate, Pwede mag-carol. pwede magkaroling. akong bindawang. Nang binamano. Ala, patawad tol. Ala, batawat tulos. Kami na lang mataw, ate. Teka naman magganta. Ni may pwede sa bulsa. Sakatan. Daya kami mataw, ate. Alis sa kumpanya may po. Apo. Pang New Year. Pang New Year man lang po. Ano ba? Sige po. Merry Christmas! Ay, Happy New Year. Happy New Year. Mag-hi ka! Salamat po. Hello. Thank you po. Napatawad ka tulos, be. Oo nga ni. Ilan tayo itong benta? May pasakatan ko na. May pasakatan ko ta. Thank you po. Bye po!
Sabi ni Manang, di na ngayon ka magkanta, unin na ngayon pasakatan. At itawa na kanta. Sorry, dahil hindi na kami pipakanta. Hindi kami pipakanta, patawad ka tulos. Sabi ng mga ngaruling, magkanta ka na lang diretso. Magkanta lang. Oh, yun na, another strategy para di mapatawad. Di mapatawad. Kuya, we're here. Kuya, nakarulig ka. May ano kami, dito kaming pang New Year ko, Tabe. Ano po sa company. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year po, kuya. Thank you po, kuya. Salamat. Wala ba rin? Patawan! Wala man ba rin? Kandila. O tawan nyo na, de. Kandila po. Nakaiduwas na ang kandila mo. Tinawang kami kang para kandila. Sugaan mi da. Sino mo nakakuha para kandila? Diyan sa gilid. Si tita nagbabakal tinapay, taguto mo na da siya. So, What's that? From the Paratanda. Para kamote? Yeah. Oh, you got kamote? Yeah. Wow, wonderful. Nakailan na kayo? Hindi ko na mabilang. Wow! Madami na. Kunin nyo na yung sa amin. Kunti pa lang ang sa amin. Masaya ka naman. Happy. Hi, vlog. Hello! Hello, vlog! Dahil late kayo iatid na ako sa Rusagon. Mahuli ka mo niya sa susubo. parang kami papaday. Daiti. What are you doing? Niluan namin ng bubble gum dahil kaya na tayo ng maayos. Kakain na tayo ng maayos. Ano yung bubble gum? Yan, kung season. Sa kabila daw. Ay, sa kabila. Okay. Sa kabila daw. Di tata nagkakao. For season nata yan. Dito eh. Akala ko ako lang ang guto. Dayan, akala ko ako lang ang guto. Gabos pala. Hi, vlog. Dito daw ang order sa kabila. Nakailan na kayo? Nakaano na kami, 5. Wow, sana all. Uy, magpirasibang na daw kamo kay tita. Hello guys! Ano direct bakalon para sa sarong resort dyan? Mate. Hi. Grace! Are you okay? Yeah. Are you kinchana? Hello. How's your feet? Kuhan daw ko pagkaano. Hello! Hi! Auntie, salamat sa papolboron! Hala, sa tuya na yan. Lumpia, may suka. Kuya. Overload yan, kuya. Yes. Overload mo. Sabi sa hindi bakula. Okay, tita, pakaunan na yan. May suka ang ano. Hi guys, this is the overload. Kinalas here in Tabaco. Hi! Sorry. Hello everyone. So, nandito tayo sa Santo Domingo with our break. So, ang kakainin ko ngayon is overload kinalas. Okay, go. Ba't mo kita marunong didi? Tulog kitang maulog na. May lumpia pa ako duwa. Oo, ay. Sabi ko kuya. Igwa. Tapos duwa mga may morning. Overload. Kanino longganisa? Isang overload. Ang bulak, papasa kay Rida. Bulak. Kainin. Dere. May sabaw din siya. Pata. Hello, ate! O, kanta na dali. Di ba niyo makika? Makikaroli kami, ate. Jingle bell, jingle all the way. All inside the restaurant and I wonder how we play. Hey! Whenever I see O, abot na po. Diri ka na da. and the girls and boys. Ate, may ano lang po kami from May date na po kami. mga tarauman po sa Moya. Baka ako sa kahapon na pigparakulit mo dyan sa tuwalya, pang New Year. Oh, sa mo na ini. Happy New Year! Thank you! Happy New Year! Ay, magkaroling na kamo. Hindi na ang kanta nindo. Hindi na. May kaya pa.
Maligayang Pasko At manig. Bagong taon sa inyo. Tayo. Merry Christmas po. Happy New Year po. Happy New Year tayo. Tayo may dito mga. Salamat. Pampers pa. Thank you po, Tay. Happy New Year po. Happy New Year po. It's your turn. O, kami nakatang. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Okay, tama na. Happy New Year, Kuya. Salamat. Thank you, Kuya. Happy New Year, Kuya. Ito na, let's go. Oh, di ba? Be, ang karunig ta duwag sentence lang. Kuya! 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 Kuya, Happy New Year! Happy New Year po. Ay, lang kami. Year na, pang New Year, Kuya. Pang New Year! January 1 ang birthday ko. Dating Wow! Kuya! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Nay, maki-Christmas kami. Kaya na yung taong kita. Ah, nag-video lang kami na makaroling kami na. Ay, pwede wag ah. Wow! Dali! Nakita na ako to. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Dami na po, so kulang pang kanta. Ako pala nakututan. Opo. Thank you, babe. Thank you very much. Yante. Ay, wow! Mukha ko may Worker, na. Oo, mga accident na. Okay. Thank you, Mama! Happy New Year po! Happy New Year. May tao lang po kami. Pang New Year. Ay, kuya po ini, ma'am? Ay, thank you po, madam. Sige po. Thank you po, Happy New Year! Sige po. Nag-aura. Dali. Ano ni po? Ano po? Mag-video lang kami po, Nay. Thank you po. May nakikita ba kayong vendor? Nasaan? Nasaan? Donde está vendor? Spanish? Ray, lumaki ako sa Dora. Oh. Mga bata, magbaliw. Mga bata, ingat sa pagtawid. Yamete, por favor. Tay, makaroling kami, Tay. Pwede tayo makikaroling. Video kami, Tay. Makaroling kita. Ah, dali na, karoling na. Ako lang. 1, 2, 3, go. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Hindi ka, Tay. Hanggang gumanon tayo ang araw, mi, Tay. Tay, may pa-New Year kami, Tay. May pang beat lang na Dit, marang pa New Year. May ano digdi tayo, pang pulot, car. May bagas. Ano yan, Tay? Ayun pa nagtarit. Dangog nyo kaya, Tay. Dangog nyo kaya kami, Tay. Wala kaya nagdadangog sa mo, Tay. Sa'yo nag-gatay sabi, patawad na. Patawad ah. Ay, bago kami! Ala! Care of tatay. Thank you, tatay. Tama na yun, Tay. Tama na yun, Tay. Isa kayo. Ay, wow! Ay, na kami, yehe. Yay! Thank you, Tay. Thank you po, Tay. Thank you po. Grabe man si Tay. Oh, grabe. Thank you po. Masaya na kami, Tay. Nawala ang pakanan. Sarap, no? Kung kaya po ay magagawa isa, by vlogger pala. Oo, vlogger. Masarap po itong bukon stand. Tay, Thank you po. Sige na. Digdi ko lang po, Tay. Selfie Merry kita kay Christmas. tatay. Tay, thank you po. Happy New Year. Happy New Year. Oh, Tay, ay nakakuha kami guys ng Meron kaming libreng book palami. buko palamig. Bigyan na ito kala si Jupo. Hello, Nay. Gabidyo lang kami. Maki-Christmas kami, Nay. Christmas kami. Makaroling kami, Nay. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Hanggang dumala ang ating lyrics, Nay. At dahil nagdangog ka na, isasamo yung caroling, baka Kaming pa New Year. Thank you, Nay, sa pagdangog. Thank you, Nay, sa pagdangog. Nay, Happy New Year. Opo. Yun lang, dalawa na lang. Oh, tuwa na lang.
Kumusta man ang feeling magkanta? Tignan ko kita nila. Yay! Yay! Happy New Year, Nay! May tao lang po kami, Nay. Magabat kasi niya. Mga ano lang po. Ano? Company ni. Mga ano lang po, biscuit, noodles. Apo. Ay, salamat madam. May pang New Year Magabat na ay ako. Salamat madam. Apo. Thank you po, Nay. Salamat. Thank you po, Nay. Happy New Year. Happy New Year po. Anong feeling na last na? Masaya. Dahil na ipamigay na namin ang mga prepare namin last Christmas tattoo. Last Christmas. Ay, thank you, my son. Nay, Happy New Year! Ay, ate. May date lang kaming ang New Year. Pang New Year lang po. Thank you, Thank you po, ate. Happy New Year. We did it. We did it. We did it. Yay! You see us. We did it. Baga, nagbuno tissue. Guys, tapos na tayo. Ano na? We did it. We did it. We did it. We did it. Yay! Hooray! Hooray! We did it. We did it. Hooray! Thank you po sa Thank you po. Thank you. Next year, ako pa din ang driver. Yay! Thank you. All you gotta do is just meet me at the Yan. Next. Next. Sunod po. Go! Donna! Dua. Next. Dua. Next. Dua. Wala ba to? Go! Next. Hindi na kamasta na siya. Ikaw doon na. Okay na. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the May choreography. Just meet me at just meet me at Energy guys. Lower! So, ipasumba pala din. Amo na, be? the